Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, hás gorí student ókkol keén asó, gurufór báiyain ókkol? Fottí ekzon toi añára Allar rahmot bála así. Toi aziya saiyúm de aññí zibá niki Bormar Dokinno gram asé, íbattú 21 lombor part óibo ibá, no? Ze tará 20 lombor part azuri no dó, ítara azuri di aiccó. Ar dasór leká no dahá, ítara leká dahá ibá. Toi añára aziya saiyúm de 21 lombor part ore no, 21 lombor part ore beggúne sai zaiyúm. Toi yar age añára 20 lombor part ot sailam de ki, verb to be ne, verb to be re sailam. Toi yar bade ehón saiyúm de verb to have ore saiyúm añára. Verb to have, verb to have ore saiyúm. Toi verb to have ki hoilam? Has, have, had, having. Inore verb to have hoilam yar age. Toi ére bútottu verb one dó verb two, verb three in honnúa saiyúm. Bade verb s, es, has hoó de ibá verb s, es, no? Yar bade verb one. Verb one hoó de have, have hoó de ibá verb one. Yar bade verb two, verb three. Had hoó de ibá verb two yó, had hoó de ibá verb three yó. Ibá dui mikká last óibo. Have hoó de ibá verb two, had hoó de ibá verb two yó, verb three yó, verb two, verb three. Yar bade verb ing óibo de having, having hoó de ibá verb ing. Buzí faijjó né ze yá? Ei hísabe verb s, es, has, verb one have, verb two, verb three had, verb ing had. Ei hísabe yá añára saiyúm de nisottú. Verb to have go main verb, verb to have ore main verb. အဓိက ကရိယာ အနေဖြင့် သုံးလျှင်, uá zodi verb to have ore zodi main verb zodi banaiyóre zodi အဓိက zodi añára အနေဖြင့် loi zodi estemal gorí dói tákile မရှိသည်, éçe asé, en loibo. Éçe asé, မရှိသည်, asé, en hoiyóre စသည်, hár, en hoiyóre ki dibo? အဓိပ္ပာယ် dibo. စသည်ဟု အဓိပ္ပာယ်သည်, ရသည်, mani စသည်, en hoiyóre အဓိပ္ပာယ် dibo. Yar bade I have a car, I have a car, otóba asé, otóba hár. No buzó? Otóba asé en hoi dibo, otóba éçe asé en hoi dibo, otóba hár en hoi dibo. Yar bade añára example saiyúm, I have a car, ကျွန်တော့်မှာ ကားတစ်စီး ရှိသည်, añáttu ekkán ki asé, gari asé. Toi añáttu ekkán ki asé, gari asé, en hoiyóre ki diye mani diye. Otóba ar uggwá óibo de, I am having breakfast. ကျွန်တော် မနက်စာ စားနေသည်, añí de asé bínna hána hát así. Ibáre hát así hoi ki diye? Mani diye. Toi añára buzí faijjí de, verb to have ore zodi main verb ore zodi annele zodi estemal gorí dói tákile, main verb loi zodi estemal gorí dói tákile, otóba asé hoiyóre estemal de, otóba hát asé hoiyóre ki de? Estemal de, estemal gorí fare. Buzí faijjó né ze hotá saf gorí? Toi onora buzí faribá buli acá gorí. Yar bade añára eçé saiyúm de, verb form bade singular plural, in yar agor gín eriya. Yar agor gín. Toi ei hísabe añára yá simple present tense verb one. Ei hísabe verb one olla singular, ar asé plural. Ei hísabe I, you, he, she, it, in takkún emalla estemal ó. Ei hísabe I have, you have. I or fúañti óddo, you or fúañti ki estemal ó? Have estemal ó. He, she, it, inor fúañti has estemal ó. Yar bade you, we, them, inor fúañti ki estemal ó? Have estemal ó. In ammiyan em, becalla estemal ó de. You have, tuáñrattu asé, we have, añárattu asé, they have, ítarattu asé. Rohim, Korim, Solim, Hashim and Kolimullah have, ítara beggúnottu asé. Étolla in bec nam de, étolla ammiyan em. In bec nam, ítaralla ki estemal óibo? Have estemal óibo. Yar bade añára emmattó buzí faijjí, in háli plural no? Ammiyan em hodin plural, takkún em hodin singular. Yar bade añára ehón saiyúm de, simple past tense, verb two. Simple past tense hoó de verb two. Verb two hoó de, in subject အားလုံး, subject beggúnolla buli ki estemal ó? Estemal ó I, we, she, he, she, in beggúnolla buli ki estemal óibo? Ibá estemal óibo. Ibár fúañti past tense olla ki aiyé? Had aiyé. I had a banana, añáttu uggwá kela asé, he had a car, ítattú ekkán ki accíl? Gari accíl. Éilla aribá. Yar bade emmattó verb three, verb three lla singular plural အားလုံး ottó inolla ki estemal ó? Had estemal ó. Verb two lla had ore estemal óibo, verb three lla ki estemal óibo? Had ore estemal óibo. Yar bade verb ing, verb ing lla ki estemal óibo? Singular plural. Ótode beggúnolla having estemal ó. Having estemal ó verb three lla. Hotá buzí faijjó né ze yá? Éngila óile añára sai, verb to have go, verb to have ore noun nang သုံးလျှင်, noun zodi lagaiyóre zodi, noun zodi zoma gorí zodi estemal gorí dói tákile, ၎င်းနာမ်သည်, e nam ibá de asé subject မရှိသည်, subject မရှိသည်, subject မရှိသည်, subject မရှိသည်, éçe ki asé? Ótode asé, en hoiyóre ki dibo? Mani Subject or mazé ki dibo, mani dibo. Ei hísafe iín hongila dibo de. Ma ရှိသည်ဟု အဓိပ္ပာယ်ရသည်။ Toi ရှိသည် asé hoiyóre အဓိပ္ပာယ် dibo. Akku keriya eriya. No buzá za hotá? Subject plus verb plus to have. Subject plus verb to have plus noun. Ime ekkarang adda ziyán asé yían diba. Hongila, iín onarttu iín mone raká foribó diya. Subject plus verb to have plus noun, ime ekkarang ma ရှိသည် yían hoi dibo. Toi yar bade example saiyum. They have a house. Ítarattú ekkán ki asé? Gór asé. They have a house. သူတို့မှာ ítarattú de asé အိမ်တစ်လုံးရှိသည်, အိမ်တစ်လုံးရှိသည် hoiyóre ekkán gór asé. လုံး estemal gorí fare grammatically. Yían golot no. ရေ re, ရေတစ်ခု dó estemal gorí fare grammatically. Ín golot no, no buzé de ítara hoibó de. ရေ re, ရေတစ်ခု dó estemal gorí fare, faní ekkán estemal gorí ín grammar asé. Oinno tar dani ara asé no. Ei hísafe yá, အိမ်တစ်စောင် estemal gorí fare, အိမ်တစ်လုံး estemal gorí fare. Grammatically onottu grammar zana foribó. အိမ်တစ်လုံး kiyólla estemal goijjé sónno yían grammatically juab di zana foribó. Grammar buzíle estemal gorí faribá de one. Yar bade they have a house, သူတို့မှာ အိမ်တစ်လုံးရှိသည်, ítarattú ekkán ki accíl? Gór accíl. Yar bade number 2, they had a cat, ítarattu uggúa ki accíl? Añáttu uggúa ki accíl? Bilai accíl. ကျွန်တော့်မှာ añáttu de asé ကြောင်တစ်ကောင် ရှိခဲ့သည်. Añáttu uggúa ki accíl? Bilai accíl. Buzí faijjó né ze yá hotá? Yar bade number 2, number 2 mazé verb to have go, verb 3 nang တွဲသုံးလျှင် ဘီဘီဟု အဓိပ္ပာယ်ရသည်။ Ibá zodi uassódi verb to have ore zodi verb 3 lagai zodi estemal gorí de tákile, ógiye hoiyóre mani dibo. Ógiye hoiyóre ki dibo? Mani dibo. Verb to have ore zodi verb 3 lagai zodi estemal gorí de tákile, ógiye hoiyóre mani dibo. Hongila sai añára, iín añára tuáñra raká foribó funzan nei no. Verb to have plus verb 3 ဘီဘီ. Verb to have plus verb 3 ဘီဘီ. Mane verb to have loi zodi, verb to have loi zodi verb 3 lagai zodi estemal gorí de tákile ဘီဘီ, en hoiyóre añára ki loi, mani gán loi faijjum, en hoódde. Hongila sai, example, yar bade, he has eaten an apple. သူ ပန်းသီးတစ်လုံး စားပြီးပြီ, ítattú uggúa sep gula hái giyói. Ítattú ei hísafe yá, have ore bade, has ore bade, has ore bade ki estemal goijjé? Has óile ók, have óile ók fare. Has bade verb 3 estemal goijjé de tolla, ógiye hoiyóre estemal, ógiye mani. Yar bade they have worked, ítara, they have worked, they have worked. Ítara to hamman goijjé ógiyoi. Yar bade သူတို့ အလုပ် လုပ်ပြီးပြီ, ítarattú ítarar ham ki ógiyoi? Goijjé ógiyoi, ítarattú ítarar ham goijjé ógiyoi. Onorattú hotá buzón táiye né ze yá? Yar bade, añárattú eçé အောက်ပါ အတွဲများကို ချမှတ်ထားရန်, eçé ziín niki nizottú diyé iínoré monot rakíbolla hoódde añáráre yá. Ei hísafe yá, have a meal, အစာစားစီ hána hon, have a meal mani eçé eggúa hána asé en noóibo. Have a meal, hána hon. Yar bade have a rest, အနားယူစီ aram gorón, eçé have a rest baki asé, aram asé, taram asé noóibo amottá. Have a picnic, ပျော်ပွဲစားထွက်သည်, kúa bát hon. Have a swim, ရေကူးစီ áñsuron. Emmottá áñsuron táñsuron noóibo no eçé, áñsuron. Yar bade have a bath, ရေချိုးစီ gusól gorón. Have a party, party ပွဲရှိသည်, party ပွဲ asé. Have a party mani amottá iyan de ki asé? Party ပွဲရှိသည်, party dhai asé. Amottá have a drink, ရေသောက်စီ faní fi hon. Yar bade have a cold, အအေးမိစီ thándil lagon. Ei hísafe iínoré short form or mazé, baiththár mazé hongila gorí foré, iínoré saiyum añára. I have, I've, en hoiyóre estemal goré. He has, he's, she has, she'd, en hoiyóre estemal goré. Yar bade have not, haven't, has not, hasn't, had not, hadn't. Yar bade verb to do kiyólla estemal ó saiyum. Verb to have sai félaiyi. Yar bade nombor 3 mazé verb to have hodin kiyólla estemal ó yián saiyum. Ei hísafe verb to have, sorry, verb to do. Do, do, did, does, done, doing. Do, did, done, does, doing. Do, does, done, doing. Do, does, done, doing. Iín óilde verb to do. Ei hísafe eçé bútottu verb one óilde verb two no saiyum. Hotá buzí faijjó né ze yá? Verb one hoóde do. Verb one hoóde ki? Do. Amottá verb s, es hoilé hoó, ibá does, does, does hoóde verb s, es. Yar bade verb two, did, did hoóde verb two. Yar bade verb ing, doing, doing hoóde verb ing, verb three, verb three hoóde done, verb three hoóde ki? Done. Ibá verb three. Do mani gorón, yar bade does mani goré, did mani goijjíl, doing mani gorát asé, done mani goijjé giyói, gorí félaiye. Ínolla estemal ó. Toi añára iyóntu zaiyagánore ekkána gorí sai. Ei hísafe iyóntu ín añí iyar age hoiyí dé héndilla ari. He, she, it, takku name, ínolla bóli does estemal ó. He does, she does, it does, íngora estemal óibo. Yá bade I do, you do, ínolla do estemal ó. Yá bade in I'm making dé tolla ódode do estemal óibo. You do, tuáñra goró, we do, añára gorí, they do, ítara goré. Yá bade did estemal ó, subject ar lung attúa did ore estemal goré. Yá bade subject ódode ar lung attúa, verb ing mazé kiyóre estemal goré? Do ínore estemal goré. Íba verb ing dé tolla. Yá bade verb three mazé singular ó plural ó beggínolla bóli done estemal goré. D O N E, done ore estemal goré. Yá bade añára yar nisottú saiyúm dé. Verb to do go, verb to do hoóde íbare. Verb to do go mane ki? Verb to do hoóde íbare. Main verb အဓိက ကရိယာ အနေဖြင့် သုံးလျှင်. Mani main verb ore zodi အဓိက estemal goródde óigile, တစ်စုံတစ်ခုကို, honó ekzonore, honó ekzon lofzi hú အဓိပ္ပာယ် ရစေ. Goré en hoiyóre, honó ekzone goré en hoiyóre ki estemal óibo? Honó ekkán ham goré en hoiyóre estemal óibo. Hotúnot, zetúnot niki verb to do hoóde íbare အဓိက, mani main verb falla bóli ki óile estemal óile? Main verb banai. Yá bade I do, añí gorí, my homework, añár inzagínore, every night, fottí din ratiya. Ei hísabe accán dódi, ညတိုင်း အိမ်စာ လုပ်စေ. Añí de asé fottí ratiya ki gorí? Inzare gorí. Ei hísabe ibáye mani honnánor diye, လုပ်စေ hoiyóre ki diye, mani diye, gorí en hoiyóre diye. Yá bade he does, íte goré, his homework, ítar inzagínore, carefully, úñciyaror sáte, သူစီ အလုပ်ကို, sorry, he does, íte goré, his work, ítar hamore, carefully, úñciyaror sáte, သူစီ အလုပ်ကို ဂရုစိုက် ဂရုတစိုက် လုပ်စေ, íte de asé ítar hammínore kengoré úñciyar gorí goré, en hoiyóre ki diye, mani diye. Yá bade nombor 2 mazé verb to do hoóde íbare de asé အကူ ကရိယာ helping verb zodi အဖြည့် ဝါကျ negative sentence or mazé zodi estemal ó, ín loi de asé, ar de asé မေးခွန်း interrogative sentence or mazé zodi estemal goríle. Zibá niki giya asé helping verb asé, verb to do íbare helping verb loi zodi amotta zibá niki negative sentence ot do interrogative sentence or mazé ki goríle estemal gorí fari. Estemal gorí fari. Edún dong tún di estemal gorí fari. Verb to do hoóde íbare, mani interrogative sentence or mazé yó, ar de asé negative sentence or mazé yó, helping verb hísabe အဖြည့် ínore ki gorí fare? Estemal gorí fare, en hoódde. Hotá yá buzí faijjó né ze? Toi hongila estemal gorí fare, añára ennán ekká sai sai. Verb to do plus not plus verb one negative sentence. Angrang wajja. Ei hísabe verb to do plus not plus verb one plus, yíanore English estemal ó. Añára hongila estemal ó de yían sai. Verb to do plus not plus verb one plus negative sentence. Honóggua negative don eri. Ulta don. Ulta. He does not work. Íte nogoré ham. Íte nogoré. Ei hísabe yá, he does not, does not hoóde íba kiyóre estemal goijjé? Helping giyare banai estemal goijjé. Verb to do banai estemal goijjé. He does, íte goré, he doesn't work. Íte ham nogoré, သူ အလုပ် မလုပ်ပါ, íte ki nogoré ze, ham nogoré. Ei hísabe ibáre yá verb to do bade not estemal goijjé. Not ore ki goijjé? Estemal goijjé. Verb to do bade kiyóre estemal goijjé? Not ore estemal goijjé. Do hoiyóre do bóli hotá nái, do, does, done, doing fare. Yá bade he does, he doesn't, íte do entu does loiyé to verb giya to do, yá bade not uggúa loiyé, bade amotta verb one, work hoóde íba verb one. Ei hísabe íba ki negative sentence, angrang wajja hoiyóre ki diye, mani diye. No, angrang wajja hoiyóre ki diye, mani diye. Noi. He doesn't work, íte nogoré hamoré, íba angrang wajja. Yá bade ín to norom, ín faribá onora grammar. English or mazé Allar rahmot beci point torki dahá zar. Yá bade number 2, he did not go, íte no za. Ei hísabe did hoóde íba yó, ódo verb to do. Bade not estemal goijjé. Mane, he did not go, íte no za. သူဆီ မသွားပါ, íte ki no za, no za. Ei hísabe negative ói giyé sentence íba, no diyan ói giyé. Yá bade, I don't like, añí fosón no gorí, tea, saáre. I don't like tea, añí saáre ki no gorí, fosón no gorí. ကျွန်တော် ကျွန်မ လက်ဖက်ရည် မကြိုက်ပါ. Añára de asé, añí de asé kiyóre fosón no gorí? Saáre fosón no gorí. Yíantu cendo cemma kiyólla estemal goijjé de, maiyafuwa loi cendo, morot loi cemma. Etólla estemal goijjé de, hás gorí buzí faijjó bóli acá gorómor. Yá baade, amottá verb to do plus, endilla zodi ódde gilé, verb to do plus subject plus verb one. Endilla ódde gilé interrogative sentence ói zaiboi, question ói zaiboi. Hé, question olla English estemal ó. Interrogative sentence olla. Hongila, verb to do plus subject plus verb one, question mark. Verb to do plus subject plus verb one plus question mark. Ibá interrogative sentence olla ki óibo? Estemal óibo. Sai añára. Hongila. Yá baade, do you know him? Tuñí ítare sinó né? Ei hísabe yá, yíantu do estemal goijjé, verb to do plus subject plus know, do you know him? Ítare subject, hongila estemal goijjé de, mane yá, yíantu estemal óiye de, verb to do plus subject plus verb one, verb to do plus subject plus verb one, verb to do plus subject plus verb one, verb to do plus, onoráttu yían mone raká foribó. Verb to do plus subject plus verb one. Ei hísabe añára kintu verb to do honó saiyum. Ei hísabe do hoó de ibá, do you know, ibá verb one, you, him. Ei hísabe ítare tuñí sinó né, héle tuáñra estemal óiye tang, tugo. Títolla tuñí ítare sinó né. Ei hísabe ibá ki óiye, interrogative sentence óiye. Yá baade, do you like tea? Tuñí saáre fosón goró né? Do you like tea? Tuñí saáre fosón goró né? Subject, do you, subject aiccé eçé, verb aiccé, ei hísabe verb to do aiccé. Ming, lapari, khaizalla, tuñí saáre fosón goró né hoibo. Yá baade, amottá yíantu WH word, ziín niki what, where asé, yíanor uore. What, WH word hoddin asé de, yar agor video ma forai félai part 13 lombor fán lage na. Yá baade, WH word plus verb to do plus subject plus verb one plus ódde de interrogative sentence. Make one olla estemal ó. No za hotá? Sual olla estemal óibo de. Hongila, foila cúruttu what táibo, WH word táibo. Yá baade verb to do táibo. What do? Táikke né yá? What uggúa táikke, verb to do ttu do táikke. What do you? Baade subject you táikke, baade ki táikke? Verb one. Ei hísabe, what do you like? What do you like? What do you like? Ming, bago, khaizalla, tuñí kiyóre fosón goró de? Ibá uggúa ki boinné? Ódde de sual boinné. Ei hísabe yá añáráttu yían zana foribó de. WH plus verb to do plus subject plus verb one. Ibá zodi ódde ói tákile, yá, punzanni, ibá zodi ódde ói tákile, añáráttu ki estemal óibo? Interrogative sentence olla estemal óibo. Sai añára, what do you like? Tuñí fosón goró né? Ei hísabe, ming, tang hoilé tang ba khaizalla, tuñí kiyóre fosón goró de? Yá baade, where did, WH word ziín asé, íin afor de, where did. WH word aiccé, did aiccé, verb to do aiccé, yá baade you, baade subject aiccé, verb one aiccé to do. Yá baade, where did you go to? Where did you go to? Tang, bego, tozele, tui hoçé zodde? Tui hoçé zodde? No ze? Yá baade so. Inore short form ore lekí diye diya. Yá baade don't, don't, do not, don't, does not, doesn't, did not, didn't. No ze? Endilla hoi, inore baiththár mazé lekí diye. Yá baade eçé nisottú aró diye ya. You don't know him. You don't know him. You don't know him. Tuñí ítare no sino. Yá baade she didn't come. She didn't come yesterday. Íba goto haliya no aibó. No aiccé, mani íba goto haliya no aiyé. Yá baade, he doesn't work hard. He doesn't work hard. Ítattú ki no? Ham dóro no. Toi añára yá, toi yá baade añára nombor 4 nombor mazé video íba eddúr mazé céc ói zaibó, incállah dua. Toi añára zibá niki modal verb asé, yíanoré saiyum. Modal verb can, could, yínoré modal verb buli hoó, yar age auxiliary verb hoó, auxiliary verb hoó de yín beggín miliyóre uwá, akku keri aibó, aibó de modal verb. Mane modal verb or saiyum de. Can, could, shall, should, will, would, may, must, might. Yínoré hoibó de ki? Modal verb. Yínor nam ki nam? Modal verb. Monot raká foribó. Toi ei hísabe yínor añára mani yínoré saiyum. Can, can mani, can hoó de íba verb one, 9G faron. I can write, añí lekí fari, I can swim, añí asúri fari. Ei hísabe íba can. Hé hísabe could hoó de ibá verb two naikiya ze faittám. I could play, añí, mane añí onoré baiththá ma buzá fán gorí di duwa no buzá. Eddur sentence, mane sentence lamba no bani de. I could play, añí kélai faittám. I could write, añí lekí faittám. Mane ze naikiya ze faron. Yar bade shall. Shall mane loumi, muúmikká goríyum de. I shall go, añí zaiyum. I will go, shall. Shall hoó de ibá muúmikká, ibá verb one. I shall write, añí lekíyum. No? We shall do, añára goríyum. No fare? Ibá verb one. Ei sób verb two. Should, should mane lowlingmi. Kelingmi. Tangzi, gorón sa, goijjíl, gorí félaiye, gorón sa. Tuáñttú fonná forón sa. You should read. Tuáñttú forón sa. You should write. Tuáñttú lekón sa. Éilla estemal óiye should. Otóba kelingmi, gorí félaiye. Mane muúmikká ekkán gorí félaiye. Éngila. Tangzi amotto gorón saálla yá estemal ó. Yar bade will. Will hoó de ibá, ódode verb one lingmi. Ódode shall loi will loi ekku dilla wa. Lingmi goríyum. I will teach you, añí tuáñrare cíkaiyum about babute, modal verb, modal verb or babute. I will teach you, añí tuáñrare cíkaiyum about history of Rohingya, Rohingyar history r babute. I will teach you, añí tuáñrare cíkaiyum about babute, mane ki? Islamic language, Islamir bácar babute tuáñrare keén goijjum, cíkaiyum. Toi fari. Toi will hoó de ibá muúmikkálla estemal ó de náki noó? Would. Would hoó de ibá ódode should, would ekku dilla wa. Verb two. Kelingmi, gorón sa, tanglingmi, gorón sa, would. Would mane ítattu eçé zon sa. He would go there. Ítattu eçé zon sa. Ítattu yían gorón sa. Hénugga no hoó, ibálla estemal ó. Yar bade may, may hoó de ibá verb one, logong lolingmi, gorón sa. Tuñí ekkána gorí gorí faribá né? May you go, tuñí zai faribá né? Mane may, amotto honókkan ham ekkán mamala. Ki ene hoitó gile, dhoóñr uggwá buzurgo. Giya, for example, dhoóñr uggwá muhaddes sáb dóro. Íbaye óhon, ekzone hoó de nauzubillah, íbaye óhon, mane ki, oinno dórmo kobul gorí félaiye. Islam dórmore ki gorí, leave gorí bade, Islam dórmore sári di bade, oinno dórmo kobul gorí félaiye. Toi íba uggwá etor alem, etor uggwá muhaddes sáb, yían ki biccác goródde hotá náki no goródde hotá, yían maybe. Maybe mane biccác hom goittó mone hoó hotáre íbare maybe lla estemal ó. Yar bade may mane dur cubá hom. Yían Islam dórmo kobul goríbo de íba cubá hom. Bolke hoó de inor ar ki, ítara giya de somosya de. Náki noó? Mane yían hoór, ki, awe aijja hoó de enkena direct ekkore forzonto bel uthi giyé de yá. Yían maybe, yían óit no fare. Toi ei hísabe amotto might, might mane verb two. Logong, lou kelingmi. Mane goillé gorón sa, éilla, goijjón sa, éilla estemal ó, bout dhoilla estemal ó. Toi yíantu hongila might hoó de yían óile amotto hámakalla estemal ó 80%. Thík asé, 80% ki asé, thík asé. Buzurgo uggwá oinno dórmo kobul gorí félaiye. Yían, íba to buzurgo, íba to, ziín niki Kuran hádis asé, yíanor elóm nai óit fare. Yíanore ki gorí faribó? Mane becá biccác gorí faribó, mogor muhaddes sáb uggwáye giya kobul gorí félaiye hoilé maincé honóki biccác no goríbo. Yían biccác gorá no zade hotá. Biccác gorá no zade hotálla beci incállah might ore estemal gorí fare, hom incállah may re estemal gorí fare. Buzí faijjó né ze hotá? Yar bade must, must mane hámaka. Tottú hámaka, hámaka ki gorá foribó? Fonná fora foribó. You must read, tottú hámaka fora foribó. You must write, tottú hámaka leká foribó. You must do, tottú hámaka gorá foribó. You must play, tottú hámaka kéla foribó. Éngilalla must ore estemal gorí. Toi yar bade añára yá nisottú hoódde, ó ba, modal verb nisottú asé de, ziín niki modal verb asé, ín de asé can, could, shall, should, will, would. Ziín niki can, could, shall, should, will, would, may, must, might. Ziín asé ínolla. Ínoré verb one nang, verb zodi one loi zodi two tungra di, ínoré verb one loi ki gorí fare bóle? Estemal gorí fare. Ziín modal verb asé, ínoré verb one loi ki gorí fare? Estemal gorí fare, en hoiyóre iyóntu buzáiye. Oinno mikká zaiyóre ar mikká lori zaibó, toi añáráttu basic level or mazé añáráttu verb one loi ki gorí fare? Lagai diyóre estemal gorí fare de, en saiyum. I can swim, añí añsuri fari. I can swim across the river. Añí añsuri ore de asé hállanore ki gorí fari? Cross gorí fari. Cóndo di añí de asé mraigo prekku naingdi. Añí keén gorí fari? Hállanore keén gorí fari? Cross gorí fari. Añí hállanore cross gorí fari. Añí hálanoré keén gorí fari, koros gorí fari, yián hoddúa. Yá baade nombor 2, nombor 2 mazé, it may rain tomorrow. It may rain tomorrow. Aiccé hotá. E hísafe, မနက်ဖြန် မိုးကောင်းစွာလိမ့်မည်။ Aiyédde háliya zór dit fare. Aiyédde háliya zór dit fare. Toi yián fare no fare yián honikkiya gorí hoi faijjé né, yián ammá cubá hom. E hísafe, it may rain tomorrow. Aiyédde háliya ki dit fare, zór dit fare. Yá baade nombor 3, I shall be 25, I shall be 25 next birthday. No buzó? Engila dóite gile လာမည့်မွေးနေ့မှာ, aibó de bosóror mazé cóndo cóma morot fua óilok, mela fua óilok. 25 နှစ် ဖြစ်လိမ့်မည်. Aiyédde bosór morot fua óilok, mela fua óilok, ho bosór óibo? 25 bosór óibo. I shall be, añí óiyum 25. Ho bosór? 25, next birthday. Ki? Mani, aibó de, óiyi de dinor mazé. For example, añí, mani, 2020 mazé óiyi. Toi ammattá 2021 ailé ho bosór óibo? 1 bosór óibo. 2021 aiyédde óite gile 1 bosór óibo. Toi íba óiyi de íba din íba ammattá mumikká aiyédde mac íba. Étolla iínoré estemal goijjé de. Yá baade, I shall be 25. Añí ki óiyum? 25 óiyum. 20 ki óiyum? 5 óiyum. Toi ammattá iyóntu hoótte next birthday. Toi iyóntu birthday óiye de din. Toi iyóntu maincé ze old kiyá no hoó? Old, añáráttu old ola zoruri noó. Añáráttu oldor zodi, oldoré no lager. Kiyólla añárar zodi en hoódde gile Amerikar razaye ite zibá niki Bormar ite asé, ite beci, mani, giya Rohingyare ki gorí félaiye? Genocide gorí félaiye, adda tuáñrattú lorai tarai edin honó mikká habar sonna ar kessú gorá no foribó. Mani, eddur ma kessú gorá no foribó, tuáñrare ehón habar sonna loi exact ziín niki giya asé tuáñrar mani, keppara zengila asé, engila giya mutabek tuáñrare naiyanta maniyóre otóba Rohingya maniyóre decót dir. En hoódde gile añáráttu lorai gorónor zorurot nái. Toi yíaye zodi íte óiye de dinor mazé mumikká 25 bosór óibo en hoilé, añáráttu ki bosóror hotá hoiyé de, naki kiyór hotá hoiyé de yián buzá foribó. Toi hás gorí, toi giya, ar ki hoilé, iyóntu giya mazé hoiyé de, íbare nela di félai de, giya tui íba thiañ di félai, añí íbare thiañ di félai. Mani kiyólla hoibar nai, íba zin fanna fore na zuri no zane, adase e durot tin diya no de. No buzo? Diya no de, azuri no de, in. Ene e durot mazé namman dibo, tikka de tolla, in adase fanna fore azuri no dile kiyólla. Ene hore añí, mani nela di félai di bari yián Allah. No buzo? Yián to giya no hoiba hono wajja bai de no. Íba zodi amatta golte saddo di gile thik ase, ede group íba mazé to ajo giya óiye de. 220 zon falla ken? 220 zon ede añí íbare nela di de. Toi thiañ zun diye un amatta íbare dito hone mogor azur diya foribo, cúndor gori azur diya foribo. Word adase exercise ziín asé, ín gori diya foribo. Buzi faijjó né? Hás gori íbare, íba añáre bout bar hoil, tui add gori do íbare, adase thiañ lombor ziba asé, íba ma thiañ un dito ho, mogor eke bolla to azur diya foribo, ar no faribo, azur no di no faribo. Buzi faijjó né ze? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.